zimene zizi nzimene zimapangitsa kuti 1 amalawi paokha akhale osauka, 2 dziko sopala khaso likhale osauka chifukwa linayamba ndi dziko la Malawi so zomwezo geile zomwezo. Hello beautiful people. Mwadzuka bwanji. I was scrolling on Facebook. Ndikupanga scroll pa Facebook ndapeza post pa Malawi 24. Yes. Ndinapeza kuona kuti pali nkhani yakuti patakumana kumene kunde kuti akuti kusalima palipele pake pamachedwa kuti patakumana. Kusalimako pali anthu ambiri nde anyumba yaulisa nkhani imeneyi a Malawi 24 anapitapo tinthu kukafunsa anthu aja kuti chikuchitika nchani. Nde anthu aja anayankha kuona kuti tikudikira magalimoto oti atinyamule tipite ku State House ku Lilongwe. Ku Lilongweko akuti afuna azikalandira ma 50,000 Malawi kwacha ku State House akakomana ndi apule. Nkhani iyi I don't know why nkhani yangopanga pop up yangotulukira out of blue. Koma nkhani iyi ndi imene wina wake dzulo anandiyimbira phone and he was telling me exactly the same thing. Wanuza wana kuti akulu mukuzoza kuti dziko la Malawi panopa kwalowa umoyo opusa kwambiri opepera. How akuti ma handouts zomangogawana ndalama zizi. I'm not talking on a specific incident. Kamba za nkhani iyo yechitoko khaye koma tukamba in general, koma iye khala ngati example imene timakamba dzulo ndi leronso zochitikaso. Koma Malawi ngati kuli vuto limene lilipo lalikulu kwambiri la ma handouts ku zolandilandira zopereka zizizi ndi zimene zopangitsa kuti Malawi isapita patsogolo. Wina nkufunsa kuti how tabwino kodi anthu tisamagawane ndalama kodi anthu asamapange. Even if you check on Facebook, anthu ambiri nkhani yake yomakhala let me bless this one, ndalitsa uyu basi chanchani kana kwa tampasa drama kuti uyu tampasa makuti uyu tampasa chonchi tampasa ma groceries tampasa makuti kawena wake wavutika akulu pali munthu wake apa wavutika kwambiri zimene kana kwa Malawi kusonkha zindalama kuwagula mang'ina kuwagula kugula zibwente kumpasa munthu uja munthu ovutika uja anthu bola thank God there's nothing bad about it. Komano Malawi, let's have a growth mindset. Tikhale ndi kaganizidwe tisinthe kaganizidwe kathu. Pali fixed mindset ndi pali growth mindset. Fixed mindset kaganizidwe kamene kalipo kuti sikasintha yayi ndi mmene tililimo. Ndi pali growth mindset kaganizidwe kamene munthu umakula nthawi ndi nthawi daily umakhala kuphunzira zachilendo ndi kumapanga upgrade knowledge, kumapanga upgrade kaganizidwe. Ndi tichoke ku fixed mindset tipite ku growth mindset. Tisinthe izi zomangoti tiyeni uyu tingaire mwakuti ndiyeno funso wina ndikumati nditizirani pamene nkhani nditizirani pene papa chifukwa ino mutizi sayiko nditizirani. Yes, that's why we are here pa Malawi Cameras. Nkhani imene tizipanga ife nzakuti let's find a long solution, not short term solution.
long term solution ndi imene kufunikirira. Akuluakulu pali kabanja kenakaka papa ikakuvutika kaina atatu basi mamuna anathawa hema kuti anthu acha kusonkha ndalama kenako kwagula magolosales apo kwaunjikira anthu acha aja 2 to 3 days zatha. After penepo nanga after akadya zimenezo zimasonkherazo atani after akadya zimenezozo atani anthu awa amene akutengedwa lero kupita ku State House akapasa ma 50,000 Malawi kwacha akachoka kumeneko 50,000 aja akabwera nayo akadya ikatha. What's next? What's next? Like, chotsala pamenepo ndi chani? It's a question, simple question. What's next? Ndalama yowaja ndithu. Anthu amene amavutika mu Facebook amavutika kusonkha okay kandalama kanja mwampasa kenako kaya mwampasa kandalamako koma most of the time timaona zinthu tagulagula zinthu tapatsa akadya then atani. What's next? That's what I'm talking about. Tisinthe zinthu ngati zimene zizi. Guys, pali munthu wakuti akuvutika. First of all, amatani choyambirira chimene chocho amatani choyambirira kumuthandiza ndi kupanga boost pa chimene amapangacho. Andipesesa kupanga boost kumuthandizira kampamba pa chimene amapanga yecho. Thandizireni poyambirira telefoni ya mpenga njira amangopereka ndalama I think my uja ali ndi growth mindset. I think anakazindika china yota zizet anthu apepera panopa at least akumapereka ndalama in the name of capital kwapeza anthu a business ndikuwaonjezera mpamba uja. That's what I'm talking about. Zimene munthu akavutika iwo kuvutika thandiza ase umarani umadziwa okay kenaka umadziwa kuchani kine chake ine nangophunzira kuzosoka ndimatha kungosoka amalawi isonkhani ndalama munthu uja mpezeni machini azisoka amenecho iyayi apapa iyayi makuti alibe chita mpezeni at least musampase somba munthu musampase somba mpaseni mbedza. Zimene zizi nzimene zipangisa kuti 1 amalawi pauka akhala osauka, 2 dziko sopala khasule khala osauka chifanira amba ndi dziko la Malawi zomwezo geile zomwezo zimene mpaka na pano dziko la Malawi lukanika kutani lukanika kukhala independent, lukanika kupanga ma factory apauka, lukanika kupanga ma industry pauka kuti azipanga zinthu zimene panopa ndiye panopa zizambo kuvuta. Trump ndi amene takamba kale mu video ina kuti misonkho ija chani zambiri mbiri panopa kukuvuta zithandizo zayusaidi aduladula. Why sitimaganiza long term solutions, timaganiza short term solutions? Ndevuto lathu limenelo ndizikuyambira ku anthu as individuals patoka kena kuzupita mpaka ku dziko. I don't know kuti aziyambira ku dziko kena kupita ku anthu tonse chipere ndeti sinthe zimene zizi othandiza zikumukambira othandizana koma tiyang'ane tsopano tisinthe kaganizidwe, tisinthe zimene zikumachitika pamene tikuthandiza anthu ena. Guys, thank you so much. Camera.